Hejamara RD Block ni bisingo khopjak Mohanpur IS Purbo Sanpur bisingo kalaijak Debra SB School ni rwngnok ni halok norok naibadi o thumuito bujak awai channel ni bisingtwi video eba mangpili rok oro sung phai nukphaikha belai wanamasingcha doga gobai jandala gobai eba siling rok bahaino khaksa kalaijak joditing kwbangma toilet rok bahaino slamjakya obahai ekta mangpili belai wanamasingcha sung nukphaikha haste hapang salaijago thango salayo thango haibano tini bai 74 bosor romui o school asuk kwcham wngwi tongphano keu hapang o school no eba o rwngnok no swnamwi kalangriya naidi norok mangpili o srai srai nukpaikhana kaisa doga phano kaham kwrwi toilet kaham kwrwi oroni rungsrwngnai rokni parents rokni bisingtwi sungwi saimankha keu hapang phano o school no repairing eba swnamwi rwnani swnamwi rwjakya bar hoilaimani bisingtwi phano eba nugui tongmani bisingtwi phano borok obo swnamwi rwnani bagwi agugwi phaiya awai channel ni bisingtwi tini Shiksha Doptor ni bwkhak kisa koimung narwkna muchungo jate o school eba o rwngnok no dakti khlainai meramot khlairwnani bagwi tamni hinba bofru siling klaino bai klaino jotono deni singjak doga jandala jotono kakti klaiti kisi kipla momangse oboni bagwi no tamo ADC hapang eba tamo haste hapang rwngdoktor ni bisingtwi o rwngnok no ba slamda rwjakno o mangpili nukmani bisingtwi tei orobo sungsi sungwi saimankha rungsrwngnai rokni teachers rokni bisingtwi orobo 34 jona tabuk cherai rok rungsrwngnai rok tongo hwnwi bisi 74 bosor kaithangmani pore obo hai kaisa sini tibrasam sani bisingo kwcham school tabuk swnamwi rwjakya bench kwrwi nangmani jora twi cherai rokni swrwngjaknai soranjam kwrwi abo hai report eba koktoma jeng manwi phaikha khajani dakuk tei bukukjak omoni bagwi haste hapang tabuk tamo yapri romno eba ATC hapang phano wngthon rwng doptor ni bisingtwi eba Shiksha Bibhag ni bisingtwi omono tabuk sramda rwjakno abono kaisa lukurokno sungmung tei o jagani rungsrwngnai rokni parents rokni naimungbo obono o rwngnokno isa repairing khlaiwi naithok khe sramrwnani bagwi jate doga jandala siling school boundary abrokno jai khe tangwi rwjaknani bagwi swnamwi rwjaknani bagwi nai tongbaidi awai channel ni bisingtwi norok teibo obo hai podrepot mangpili tei video rok tubui norokno phunuknai payasa jora nai tongmani bagwi norokno belai khe khabai hambai pharok.